Haino hai kaham kwrwngno tongbaina bwla jotono. Tini ang uansukha tei kaisa je development Air India 171, AI 171, je Boeing 787 crash wngwi borok 300 jona hai kasa kisi borok je kwbangma thwimani, amno twi ang kaini video already swnam paijak, update rwkha. Puila video norok naiya kho hwnkhe naidi, aro bo chwng a crash no twi swikha. Aboni pore second video o hwnkhe ang koyekta terminologies explain khaikha. For example, a jaga o black box tamo, aborok bo sajaka, tei podre pod abo hai kok sajaka. Haiphano tini tangwi ang o third part swnamna nangkha. Tamni hinkhe ang jephru o Air India ni khobor no twinai, rwgwinai, porinai kha, yang yang experts rokni review no naikha, especially sudu India ni experts ya, phatar ni experts, je onek experience gwnang pilot rok, borok so called experts, borok kok samani aborok no khwnai naikha. Haiphano kwbangma jagao ang actually o experts rokni kok bai gosi maliya tangwi ang sai khwna rwano. Tamo khe tabuk media o nainai khe, khobor o nainai khe hwnkhe kaisa trend tam choli tong. Abo wngkha pilot rokno dus bernani. Oro chwng saimano khoroktam pilot, khoroknwi pilot, sorry, khoroknwi pilot thwikha. Khoroksa je main commander, abo wngkha Captain Sumit Sabharwal hwnwi. Tai bini co-pilot hwnkha hwnkhe Clive Kunder. So, o khoroknwi pilot borok bo a jaga thwikha. Hwnkha hwnkhe actually tabuk dus bernani to kwlaino bongno, tamni khe borok to thwi thangkha. Bongno chaya khlaikha, norokno chaya, bongni flying o chaya wngkhana, borok mungsa swk take off khai phuru, mane bir saphuru mungsa swk chaya khlaikha na, protocol follow khailiya na. Aboni bagwi se obo accident wngkha hinwi tabuk dus berinani belai kheno kwlai. Kintu phadi chwng koyekta facts nailiya na. Tangwi ang uansuk obo pilot ni error wngnani chance khub kom. Wngwi bo mano, ang 100% saya, tamni hwnkhe jephuru investigation report 100% phainai, aphuru chwng teibo saimanai. Tamni hwnkhe chini thani je black box ni kok ang thanai saka, black box o bo kainwi part tongo. Kaisa hwnkhe flight data recorder, je flight ni data, bini speed hoite bini bo direction o thang tong, engine rokni problem rokno twi bebakno capture khaio. Tei kaisa hwnkhe cockpit voice recorder hinwi tongo black box o. Cockpit voice recorder hwnkhe cockpit wngkha je jaga pilot rok achugwi plane chalogo. A jaga o je khorang kasamani, kok salaima rok ba communication wngma rok, aborok bebak a jaga o kao. So, oborok o recording rok bebakno jachai khaijakmani pore, cherwi naimani pore, chwng result jephuru saimano, aphuru to saiman suknai. Haiphano tabuk jorao o stage o ang tangwi ma tong je pilot ni chaya ni. Kaisa hwnkhe to thani video bo ang sai thangkha je pilot in command ni experience 8400 ghonta flight. Abo kom ya do. Tai bo retire wngtwi wngtwi si tabuk, mane no pura life bo plane chalokjak. Bo retire wngnani digi thang tongkha, 60 bosor hai kana nai tongkha. Tai se bini co-pilot bo 1100 ghonta hai chalokjak. Tar mane no borok kwnwi miliwi prai 10,000 hai ghonta ni experience twijak. Khoroknwi khoroknwi pilot achugwi tongwi aro chaya wngnani deranani chance belai kheno kom. Kaisa expert ang khwnamani abo Ingres khoroksa, bo pilot no, bo bini mote hwnkhe tamo, tamni hwnkhe a plane birphuru naini khe hwnkhe ang puilani video bo saka je a plane ni bwkrango je bwkrango no tei kaisa chikon tei bwkrang hai tongo, flaps hwno omono. Abo tola saka khaijago, tamni hwnkhe abo tola khaikha hwnkhe abo plane no teibo kuchuk kathini chubao, hwnkhe abo saka khaikha hwnkhe speed do kasujak yango, tai abo aswk kasatini chukya. Hwnkhe tabuk o jaga naini khe hwnkhe borok sao video o, kintu video no naini khe aswk clear ya se do. To phano ar naini khe flaps suja hai. Hwnkhe normally take off khai phuru flight flaps no kaisa 10 degree hai kisisa tola khe tona nango. Ja tamni hwnkhe bir saphuru eba take off khai phuru plane kasai thana nango, je mansak lift mana nango. Hwnkha hwnkhe abo tisajak hai nugo hwnwi sao borok. Tei kaisa hwnkha hwnkhe plane kasamani, kisisa kasamani yagulo no logi logi no bini je ungkulokni chaka, landing gear, tai bwskangni chaka, nose wheel, je ang thanai video explain khaikha, aborok tamo, aboni bagwi ang oro ta explain khaina thangya. Abono bisingo dai khibna nango, mane bini a chaka do haikhe ongkhorwi tongya diba, abo bisingo habwi thangna nango. Tangwi tamni hwnkhe abo ongkhorwi tongkha hwnkhe nobar dagarjagwi tongya diba, hwnkha hwnkhe plane dowi thangmaya wngnai kaisa hwnkhe, tai kaisa hwnkhe bo kuchuk kasai maya wngnai, tamni hwnkhe aro drag create wngo, mane nobar haikhe dagarjago. Tamni hwnkhe plane birnani bagwi nobar bai se asol. Plane birphuru bahai khe birba asole duita jinis tongo. Kaisa hwnkhe thrust. Thrust mane je engine ni hoite je power ongkhormani, a power bai plane no bwskang digi sotonjago. Amno khe thrust hwno. Tei kaisa hwnkhe bo kuchuk kamani, amno khe lift hwno. Lift mane saka kasajakmani, tisajakmani. O duita miliwi se plane biro. Bahai khe bir, jephuru engine ni power bai, amai nwng engine no hai khe guri tongmani nukha, abo nobar kusubwi ungkulok digi rohoro. Hwnkhe tamo wng bo a power bai khe, abo jeswk dowi guri mano, jeswk power bai gurio, aswkno power kwbang plane mano. Tar mane no aswkno dowi bo bwskang digi dagarnai nobar no. Hwnkhe tamo wng a nobar jephuru dagarjago, a nobar thangwi bo jaga nang bwkrango nango. Chawk nobar bwkrango nangkha hwnkhe tamo wng hwnkha hwnkhe tola hwnkha hwnkhe high pressure create wngo, saka khe low pressure create wngo, je physics porinai rok khe borok sai manai Bernoulli's theorem rok. O jaga high pressure mane o jaga pressure, pressure mane je sing, omo singkang omo pressure he diba? A pressure tola o bisi kwbang nai nobar ni, mane nobar bwkrango bisi dagarnai, tei saka o hwnkhe pressure kom wngo. Tamni hwnkhe a bwkrang emon khe swnamjak, norok bwkrang no omo hai khe nukha na. So abo emon khe swnamjak, nobar jephuru nango tola digi hwnkhe high pressure wngnai, mane dagarnai, tola hwnkhe kom wngnai. Aboni bagwi je kunu manwi high pressure ni hoite low pressure thango. Aboni bagwi norok nukha na nok rogo norok for example phorki phiyogwi rwkha hwnkhe, jodi nok bisingo bebakno yang yang sojak phorki phiyok rwkha, nobar hapglak. Tangwi nini a room o air pressure kwbangni bagwi phatarni nobar hapwi maya. Kintu romdi nwng yango dugulam phano phiyogwi rwkha nini room ni, hwnkhe ayang phatarni nobar buf khe hapwi. Tangwi tamni hwnkhe suddenly yango low pressure wng thangkha, phataro high wng thangmani bagwi arono hoite nobar yango hapwi. So o jaga tamung high pressure tola o, saka khe low pressure khe bwkrang no tam khai a nobar hai khe tisao. Bwkrang high pressure ni hoite nobar thango. Hwnkhe so hai khe se plane kasao. Nobar bai, nobar ni pressure bai se bo kasao. Kintu a pressure bo kasanani moto pressure wngnani bagwi tam nang, bo nobaro bwswk doi khu, abo depend khaio. He diba, tabuk kaisa o kagoj no phano nwng uansuk di, ang hai khaikha hwnkhe, hai khaikha hwnkhe bo saka digi hai khe thango. So, tangwi abo hai wng, because aro pressure difference wngo. Tai jeswk dowi ang a kagoj no hai khaio, aswkno bo kasai mannai. He diba? So, engine ni power ni samung no abo plane no nobar bai khurnani dorwi, jate bwkrang kasai manani pressure difference wngwi. So, tabuk ang tangwi obono explain khaikha, tabuk nai nai di do ghotona. O je Boeing 787 bini power belai kheno kwbang se. Ekdom kwbang. So, jebabe nwng norok video nukha na abo hai khe pura kwlai tola kwlai nai phati thangkha. Hwnkha hwnkhe abo hai khe kwlainani o kisisa flaps tola wngya wngma bai, saka wngma bai, aswk bai abo hai khe kwlaiya plane. Ang niji bo plane chalokha, saimano ang. So, jephuru power aswk khe tong tongo plane ni, a kisisa abo aswk angle tola thangya wngma bai, aswk amo hai khe kwlaiya. Tamni hwnkha hwnkhe a bwkrang go bwkrang kotorma abo lift create wng mano, mane saka digi twlang mankho. Just kisisa extra power nangwi mano. Hwnkhe o plane o aswk khe power bango, twmwngno bo aswk bai romdi pilot pogwi thangkha ta. O flaps no tola khainani bo pogwi thangkha kokni kok. Hwnkhe bo jephuru kwlai tongo, aphuru to bo kwlaimani nugwi tongo. Hwnkhe bo aphuru power bari ri ri mankhamu. Power bari ri rikheno bo kasai thangkhamu. Hai diba, bo aswk bai kwlainani kunu mane kok se kwrwi ta. Pilot ni thani jothesto time tongo, enough time tongo, power bari rwi kasai thanani, bo jodi flaps no tola khainani pogwi phano thangkha. Number one. Number two, bini landing gear je chaka, abo saka khaijak liya do. Hwnkhe extra power nangnai, bo taisa power rwi kasai thangmano. So, omo kuno, mane, sasa sombhob ya ta actually. Pilot po phano pokha, a chakano tisanani ba a flaps no tola khainani pogwi phano thangkha, aswk bai omo hai khe kwlainani kok ya. Omo hai khe buphuru kwlainai, jephuru pilot power rwphano, a engine aswk power tikhlai se maliya, rwi se maliya plane no. Plane no power rwi se maliya hwnkha hwnkhe tamo wngnai, a plane bahai khe kasa sinai ba. Aboni bagwino oro kaisa sombhabona tongo je o duita engine ni power no kom wngwi thangkha. Tangwi kom wngkha abo electrical power ni problem bo wngwi mano. Tamni hwnkhe kwbangma borokno sakha je a plane no video o thikno blur do. Haiphano kaham khe nainai khe kaisa chikon tei kaisa hakhe fan hai oro tola ongkhorwi phaikha. Abono RAT hwnjago, ram air turbine. Ram air turbine tamo, amo kaisa generator hai hwnwi uansukdi. No abo kaisa pangkha hai, fan hai ta. Aro nobar nangkha hwnkhe abo guriwi nai generator bai current produce wng, mane current swnamjago ta, mane nini plane ni current pipe mane hamya phano wng thangkha, current system, electric system. Aroni hoite extra power ongkhorna bagwi. Hwnkhe tangwi abo ongkhorwi phaikha, abo automatic se ongkhoro. Jephuru plane o mungsaswk current ni problem wngo, aphuru se abo automatic ongkhoro. So, chwng oro uansugwi nai mano, o plane o current problem wngwi mano kaisa. Tei kisa khe engine power jeswk rwna nangmani abo wngliya. Tar mane no pilot muchung phano bo kasai se maliya. Aboni bagwi no voice recorder o bo omo kaisa kok kasaka je pilot ni kaisa last kok tamo. Bo saka, "Mayday, mayday, mayday." Mayday, mayday, mayday tamo? Omo wngkha emergency call. Jephuru air traffic controller no mayday, mayday, mayday hinwi sao, tar mane no o plane ekdom serious problem o bo crash wngsinai, bo kwlainani palang tongkha. Aphuru mayday, mayday hinjago. Tai kaisa wngkha hwnkhe aswk kwlainani moto yakho, haiphano dakti dakti bo bikhlaina nangsinai, hai khe problem o kwlainai. Aphuru khe tamo hwn pilot, "Pan, pan, pan" hwnai. Hwnkhe o jaga o chwng hwno bo mayday, mayday hwno, pan, pan ya. Tar mane no bo saimani thangkha agi no je oro problem tongo, bo kwlai sinai. Hwnkhe aswk 8400 ghonta chalokjak pilot bo twmwngno bo kwlaina nai tongmani bo saimani se tongkha, mayday bo hwnkha hwnkhe. Twmwngno engine ni power tongo hwnkha hwnkhe bo tangwi full power rwi kasai thangya ba. So, oro uansukjaknai tongo. Power rwphano a plane kwchwk kasaliya hai se. So, oro saboni dos wngwi man? Twmwngno amo hai problem hwnkhe kainwi problem, kainwi oro dos wngnai. Kaisa hwnkhe Boeing company, je plane swnamnai rok. Bongni engine system o, bongni electric system o kaisa kaisa problem wng mano. Tamni hwnkhe Boeing ni bo kothoma tongo do kwbangma. Boeing swnam phuru rogo kaham khe swnamjakya rok hinwi nai, complain khainai bongni nijini employee se complain khaikha, bongro chakri khainai se. Aboni pore koyek din pore abono a borokno sabjon kogwi bwthar khibkha. Naidi amtwi rogo wngjak Boeing ni itihas tongo. America ni je Boeing company. Kintu bong to rang kwbangma tong ble, borok bachi thango. So, o jaga Boeing ni kaisa chaya wng mano. Tei kaisa hwnkha hwnkhe Air India ni je technician eba engineer rokni chaya wngwi mano. Tamni hwnkhe jekunu ang thanaini video rogo bo sai tangkha, plane kasana swkang, birna swkang, aircraft maintenance engineer tai bini technician rok pura check khaiwi borok tam khlai soi rwo je o plane biri mano hwnwi. Aboni swkang plane airworthy eba fit hinwi nai Director General of Civil Aviation bo certificate rwo. Hwnkhe o plane no soi ri rohorkha na bwle khoroksa engineer to hai ba aircraft maintenance engineer. Bongni bo chaya wng mano, borok bo laparba, mane carelessly kaham khe check khailiya wngwi mano, mungsa mungsa problem tongmani borok kaham khe check khailiya na, obo bo kaisa problem wng mano. Kintu last o tangwi pilot no no dus berjaknai. Tamni hwnkhe pilot no dus berkha hwnkhe se o jaga nukjaknai je airline ni, Air India ni kunu chaya kwrwi, Boeing ni bo chaya kwrwi. Hakhe se borok insurance rang nai manai, borok bwswk insurance rang manai se man tabuk Air India rok. 4080 koti hai rang manai borok insurance o. A plane kaisani dam ni sai onek gun bisi. Aro thwinai rokno khorsa khorsa no borok 1 koti, 1 koti khe rwnai hinwi sao. He diba? Hwnkhe aro jodi 270 jona thwikha, tola baksa thwikha, flight ni 241 jona thwikha, je khoroksa thwiliya bono bo 1 koti rwnai. Romdi 300 jona no rwkha, hwnkhe bwswk 300 koti thangko. 4080 koti wansugwi naidi. O rang maya khe loss bong bagwi. So aboni bagwi borok je mansak pilot no dus bernani chesta khlainai. Amoni chwng khobor rogo nugo, borok to rang gwnang ble, khobor rokno rang rwui nai, expert rokno rang rwui kok sarwi tongmano. Abo hai wngwi mano, ang 100% sure ya. But wngnani chances tongo. So abo kaisa kok. Hwnkhe tai kaisa reason, jodi pilot ni chaya wngwi kwlaina hwnkhe, tai kaisa hwnkhe jodi pilot power komo belai khe belai haikhe a plane haikhe tisana naikhe. Tabuk ang thaini sai thangkha, bwkrango pressure difference wngma bai se biru. Hwnkhe bo jodi bori haikhe belai tisakha hwnkhe tamo wng, bwkrang haikhe belai tisajakha. Tar mane no pressure difference tai wngmaliya. Hwnkhe aboni bagwi aphuru khe plane haikhe kwlaio. Kintu a jaga hwnkhe plane suja se kwlainai haikhe. Abono hwno stall. Stall wngkha je jaga nwng jeswk phano power rwi tong sidi, a plane tei kasai se maliya. Tangwi tamni hwnkhe bini a je bwkrangni angle hai wng thangkha. Mane nobar difference wng maliya, nobar tei tisai se maliya. Kagoj hai hwnkhe se bo birnai he diba. Jodi bo hai si hwnkha hwnkhe, ba hai si hwnkha hwnkhe bo nobaro nang phano bo bwswkle birwi manai ba bo stall wng sinai, bo kwlainai. Tamni hwnkhe a plane to hilik bwle, bo ball kwlaima hai khe se kwlai sinai. Kintu o plane kwlaimano kaham khe nai naidi, bo amo hai khe kwlaiya. Bo twrwk twrwk se hai khe thangwi se kwlai rio. Tar mane no stall buya omo. Stall bo wngliya o jaga. So, wansugwi naidi, oro pilot ni chaya wngnani chance khub kom, abo hai wngjago. Kintu jesni phano chaya manjak thung, aboni bisingtwi chini asa hwnkhe obono je airline ni chaya phano wngthung, Boeing ni chaya phano wngthung, pilot ni chaya phano wngthung. Aboni bisingtwi kwtal niyom rok, kwtal technique rok achai thung, jate future o taisa obo hai accident ta wngthung, abo chini wansuktai. Hwnkha hwnkhe tei kaisa, baksa borok ano obo bo swngkha je, o khoroksa je thwiya tong, thwiliya, bo bahai khe bachikha hinwi comment o swngkha. Ang bai ang bono twibo kisa sana muchung. O je thwiliya borok bo bahai khe thwiliya hwnmale bo bini seat number 11A hinwi sajago. Actually bo emergency door gana o. Emergency door mane je jaga plane rok phano kham khe emergency ongkhorjaknai, a jaga khologwi mano. Aro dugaya phano a phorkino kotorma kholok mano. Bo a gana achukjak, hwnkhe je tai normally a area o emergency lane je plane kanai rok borok sai manai. Emergency gana o achuknai borok rok bongni sob somoi no kisa jaga waro. Leg space kisa bango, kaisa seat bai tei kaisa seat tei chal laio. So bo abo hai jaga achukjak, bo jephuru sijaka hinwi sao, bo aro nukha je bini thani kisa space tongo, tei bwskango to bui to thwibai keno, aphuru khe bo phatsa aroni ongkhorwi phaislap mankha. Bo niji se ma saka omo kaisa chomotkar se wngsio hinwi, bo sak sak bo thwikena, thwisinai hinwi se uansuk tongmani phu. So anyway, khoroksa amo hai khe bachikha. Tabuk tei alkarok to thwi thangbaikha, khoroksa phano bachiliya. Tei kaisa question thanai o sokphaikha, abo wngkha pilot rok tangwi parachute bai ongkhoya. Asole parachute bai ongkhornani subida eba system abo defense rokni pilot ni thani se, mane je fighter plane, je juddo o thanai plane, thanai Pakistan bai rwlai phuru chini plane thangkha, chwng France ni paimani Rafale plane, ang bai thangwi chwng akromon khaikha. A plane rogo se ongkhorwi mano. Tamni khe borok juddo o thanai bwla, je kunu wngkha hwnkhe borok ongkhorwi kharwi mano. Tai bong logi kun passenger kwrwi. Kintu romdi passenger plane o, borok twinai plane o, amo hai parachute system ri khe tamo wngnai? Omo hai accident wngkhe a pilot simi yogwi kharwi bui khe thwi thangbai lasa. Abo kun din wngmaya. Khoroksa pilot bini thani responsibility, bini daitto, bo je 200 jon wngthung, 50 jon wngthung, 60 jon wngthung, khoroksa phano wngthung, bini logi twi khe bono kaham kwrwng khe ha-o bikhlai rwnani. Tai abo joto pilot no sai mano. Ani bagwi ang bisas khaio, ek kaisa wngkha to aro kunu parachute system kwrwi, jodi parachute system rw phano se pilot rok use khai glak. Tamni hwnkhe bo aroni ongkhorwi phai bui thwi thangwi, bo kun dino kwthang tong da mano, bo kwthang tongwi bo kwthwi hai se wng thanai, bini uansukmung bahai no, bini bwkha bahai mano. So aboni bagwi se pilot rok bo a jaga kunu parachute system rok hwnwi kwrwi. Thwikhe jotono ek loge ma thwinai, thangkha hwnkhe jotono, amo bagwi last second jora pilot try khainai, chesta khainai, a plane no kaham khe bikhlainani. Oro bo Captain Sabharwal bo try khaikha na, hai phano unfortunately maliya. So chwng investigation ni report phai phuru teibo clear khe sai manai. Investigation ni je report jephuru phai na aphuru ang clearly obono twi nai pura tam mankha aphuru ang teibo kaham khe explain khainai. Ang tini je kisisa kok samani bisingtwi norok je mansak buchi khna hinwi ang uansugo, future rogo ang o video tikhlainai bahai khe plane bir, abo hai rok podre pod jaga sajaknai. Tei kaisa last ang kaisa sana muchungma khe plane jephuru emergency landing wngna pilot rok training khaijago, chwngbo training khai phuru chwngbo training mankha. Ani logi je ano phwrwngnai instructor gana achugo, bo tam khai sitwtwi se power zero khairo, idle power hwnta. Kintu chwng khe runway gana no, airport gana o no khaio ta, risk naiya jat khe. So bo power zero khairo, aboni pore bo sao power sara tabuk nwng aro thangwi bikhlai di. Hwnkhe tabuk je kunu bwkrang gwnang manwi bo phatsa to hakhe kwlaiya, haiya diba bwkrang hai hwnkhe simse bo hakhe kwlainai, bwkrang hai hwnkhe to bo hakhe kwlaiya le. Tar mane no bo kisa le bwskango hakhe thanai. So nwng bwswk kuchugo aboni mote pilot hisab sai mano bo bwswk hakchal thang manai power sara. Tai abo hai kheno bo khonwi nai khali jaga o bo bikhlai mano. So chwng bo amo hai practice ma khaikha. So bo le taisa 8400 khaijak, taisa bo khoroksa trainer bo. Bo sudu pilot, passenger twi chalnai simi ya, bo alka pilot rokno bo phwrwngo. So obviously bo oborok sai mano. Khe bo khaina hwnphano bini thani power se kwrwi khena, engine power se kwrwi khena. Abo to kubui to bwskango phaitwng, haikhe chwng aborokno tei teibo jachai khlainai, nai tongdi comments rogo norok je swngna rok muchung khe swngwi mano. Aswkno hambai, tabuk hor jora se recording khaima ba kisisa video mwnak khai wngwi mano, an jora an bo aswk jora kwrwi ba, especially ani chwrai sisajak wngkha ang video rok tisai miya, ani chwrai bo tabuk thujakni bagwi ang phatsa horono light on khainai o video khaikha ang o. Hwnkhe agi bo request khaima hai channel no subscribe khaina ta pokdi, like to khaidi no, tai kaisa khe gonta symbol je bell symbol no tokna ta pokdi, hakhe se next video phai phuru norok buinsai swkang nugwi manai. So aswkno hambai jotono, kaham kwrwng khe tongbaidi, care khaidi, thani sama hai langma wngkha belai bara, sabo buphuru thwi buphuru thang, tamo wng kebo saimiya, aboni bagwi kaham khaidi, chaya ta khaidi, hamjaknani jora, nakarnani jora tabukno, chaya rokno yakarnani, sumsok yakarnani jora bo tabukno. Aswkno hambai jotono.